Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm no lossis hnub no peb tab tom tuaj cog taum tom roob hauv pes siab siab li no na. Peb yuav nce ntawm no mus rau saum roob no ces yuav cog saum roob no los mus rau nram hav no na. Yuav los mus rau nram no. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, nej puas ua liaj ua teb li peb ua thiab? Tseem tuav kom hlau, tuav kom txuas, tseem luaj teb ntov ntoo nyob tom roob hauv pes li no. Vam thiab cia siab hais tias thaum nej pom peb zaj video no lawm, nej yuav nco txog peb Hmoob lub neej yav ntuj qub qab. Sij hawm no kuv tab tom mus yuav txog saum roob na, yuav luag txog saum roob tiag. Txo siab kawg nkaus li na. Cov nram no ces tab tom npaj hais tias yuav tuaj rau saum roob no es yuav cog qoob cog loo mus rau nram tiaj ces mus txog nrad ces yuav mus vaj mus tsev. Tom roob hauv pes siab kawg nkaus li. Tuaj txog ntua saum no cua tuaj laj ntxiag, cua txhuab txias zias. Cua tshuab loj kawg na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Niam aib tom no tab tom ua dab tsi na? Sij hawm no kuv tab tom tuaj txog kiag rau saum roob no lawm, ntsia kiag mus rau nram tiaj mas kho siab khuav li. Tiam sis ntawm thaj chaw kuv nyob ntawm no, rau sab tim no nws tseem muaj ib lub roob sawv kiag los, lub roob laug pem no los ne. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, lub roob saum ncov roob siab siab ces yog saum no, laug kiag saum no los rau ntawm thaj chaw uas kuv nyob ntawm no. Los mus rau tim no rov sawv kiag lub roob ntawm no, ntawm qhov kuv nyob no ces nws qes zog lawm na. Qes zog, tab sis ntawm no kuj pom tau deb thiab dav kawg nkaus li. Saib kiag no mus tid ces toj roob hauv pes ntsuab xiab xiab xwb, vim rau qhov hais tias lub caij no nplooj xyoob nplooj ntoo tab tom zeeg tag thiab pib hla nplooj ces peb yuav tuaj cog qoob cog loo ces roj tsuag tab tom hla. Tuaj txog saum no cua tshuab laj ntxiag ua rau yus kho siab khuav thiab thiaj li xav tias yuav muab zaj, yuav thaij zaj video no coj los tso rau peb sawv daws, cov niam cov txiv, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tej me tub me nyuam sawv daws tau saib. Pem no twb muaj ib tug phooj ywg mus ua ntej pem no lawm na. Tuaj txog saum no mas tsis paub hais tias yuav hais li cas li lawm lauj, vim rau qhov tias ntsia toj roob hauv pes mas kho siab khuav xwb. Yawg tab tom yuav npaj thaij thiab ntag xwb. No, zaum no mas tuaj txog rau saum no mas, kho siab khuav xwb tiag lauj ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus lauj. Ntsia kiag los sis saib kiag mus rau nram tej tiaj mas ua cas yuav zoo nkauj tas npaum. Ntawm no zoo nkauj kawg nkaus li. Zoo nkauj kawg nkaus na. Lawv tab tom tuaj txog rau tom no. Tim cov dawb vog es kuv nqus los rau nej sawv daws tau saib no ces yog ib lub zos nyob rau tim no. Lub zos nyob rau tim no yog zos Hmoob xyaw co na, kwv tij Hmoob thiab kwv tij co nyob ua ke. Ub, kuv nqus los mas ze kawg nkaus li na, tiam sis yog peb mus mas deb kawg nkaus mam li mus txog nyob puag tim ub na. Xws li qhov nej pom ntawm no ces ub zoo nkauj tiag li na. Ntawm uas peb nyob no mas nws haj tseem yog ua liaj ua teb, luaj teb ntoo ntoo toj roob hauv pes, nyob tau kho siab khuav li no xwb, nws tseem tsis tau vam meej, tsis tau nyob hauv nroog lossis tsis tau nyob tsev muag khoom li luag lwm qhov, vim rau qhov tias peb ntawm no ces tsis muaj txoj kev txawj kev ntse li thiab, ces kuj tsis pom qab ua dab tsi. Tshwj xeeb ces yog tuav kom hlau thiab kom txuas nkaus nkaus xwb na. Ntawm no yog peb lub teb chaws yav qab teb nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Toj roob hauv pes ntsuab xiab xiab. Lub caij no tab tom yog lub caij uas yuav nqes noob qoob noob loo ces nroj tsuag qhov twg los hlav tas mus li. Tej tsob ntoo no yog cov ntoo cog na, tsis yog ntoo qus na. Cov uas ntsuab xiab xiab nyob rau nram no ces puav leej yog ntoo cog tag nrho huv si. Yog li ntawd kuv thaij li no rau peb saib xwb, ib pliag peb cog taum ces kuv mam li cog qoob cog loo kuv mam li rov thaij rau peb saib dua. Sib ntsib rau ib pliag. Sij hawm no tab tom cog qoob na, peb teb chaws no ne ua teb phem phem li, hav khaub xwb los twb mus cog qoob cog loo rau hauv lawm. Cov poj niam ces cog rau ntawm no, cov txiv neej ces cog rau nram qab zog no vim rau qhov tias lawv tab tom ua tim hov tuaj na, lawv tab tom ncaws qhov tim hov tuaj yuav txog. Sij hawm no tab tom ncaws lawm na. Tus tom no yog tus ncaws ua ntej. Nyob rau peb sab teb chaws no ces cov niag av no ces muaj muaj pob zeb ces ncaws pob zeb khees khees khoos khoos li xwb. Ua cas ua ni? Kuv tab tom ncaws ntawm no thiab. Kuv tuav rawv kom hlau na. Ua liaj ua teb kuj ua tau lom zem kawg nkaus li thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam, cov txheeb cov ze, tsoom saib cov mloog, txhua leej txhua tus. Peb kuj ua liaj ua teb nyob tau lom zem kawg nkaus, tsis hnov txhob tsis hnov txhawj ib yam dab tsi li. Yav tas dhau los ces lawv kuj hais cov niag kab mob COVID-19 ntawd, tiam sis peb nyob rau pem yaj sab toj roob hauv pes ces peb tsis hnov txhawj tsis hnov ntshai li. Li ntawd, peb los saib li no xwb, sib ntsib dua nej lwm lub sij hawm.